Ok, alors vous me reconnaissez certainement, je suis François Charmant et je suis très content de vous retrouver aujourd'hui pour une nouvelle vidéo où on va découvrir une profession. Alors c'est une profession qui est parfois décriée, c'est celle de flic de la police de Los Angeles. On est à Los Angeles aujourd'hui, on a fait le voyage, on est arrivé avec toute mon équipe. Hier, on a mangé des enchiladas à l'hôtel. Je vais vous présenter Lewis, il est policier de la flicaille et c'est un métier au cœur de l'action. Au cœur de l'action, on retrouve donc Lewis. Bonjour Lewis. Bonjour. Vous êtes un personnage charismatique. Est-ce que vous pensez que ce charisme, c'est dû à ce que vous avez vécu quelquefois, Lewis? J'ai vu des meurtres, j'ai vu du sang, j'ai vu des orphelins, j'ai vu des veuves. Voilà, je peux dire que quand on a vu tout ça... D'accord. Donc là on est arrivé. Circulation de merde. On arrive dans la zone, alors vous allez m'expliquer un petit peu, expliquer ce qu'on va faire à nos viewers ce qu'on va faire aujourd'hui. Ouais. Alors aujourd'hui on va voir un monsieur qui en a apparemment arnaqué un autre sur Equideo. Qu'est-ce que c'est Equideo par exemple? Equideo, je sais pas si vous connaissez, c'est un jeu où on peut acheter des poneys, des chevaux, des pur sang. On commence avec des poneys, des chevaux et des pur sang assez basiques je dirais. Et ensuite on gagne assez de points, on gagne assez de crédits pour acheter des meilleurs chevaux qui courent plus vite, des meilleurs pur sang. Vous avez un compte vous? Des meilleurs pur races. Non, moi j'ai pas de compte, je joue pas à ça. Vous êtes un bonhomme? J'ai juste promis ça à ma femme, c'est tout. Vous avez une femme? J'y touche. Qu'est-ce qu'elle pense votre femme de votre métier? C'est pas un métier trop dangereux? Bah, ce qu'on peut dire c'est que elle est plutôt contente de me revoir tous les soirs quand je rentre du boulot. Elle a voulu que je devienne facteur, je sais pas si vous avez vu, on vient de croiser un facteur là. C'est plus tranquille comme boulot. La Factory à Los Angeles, ça se dit comme ça. Je sais pas si vous avez fait bilingual. Bref. Bon, on arrive sur la zone et je crois que ça devient dangereux. On va peut-être mettre des gilets. On a arnaqué un autre sur Equideo. Ok. Il a porté plainte et on va régler ça. C'est ce que j'ai dans la boîte à gants. C'est aux flics de la police de s'en charger. Qu'est-ce que vous avez dans la boîte à gants par exemple? C'est ce que j'ai. Je peux te filmer. Waouh. C'est ça qui fait. Waouh. Est-ce que vous avez vu? Est-ce que vous avez vu ce qui est en train de se produire? Alors ok, il y a des CD, mais il y a surtout, mais encore quoi d'autre? Peut-être un flingue. Je mets pas mes empreintes dessus. Si je mets mes empreintes dessus, je sais ce qui va se passer. Il va avoir le droit de faire une bavure. Bon là. Ok. Je suis un adrénaline qui commence à monter. Ok, putain, il est en train de se siroter un truc. Une pomme. Ça fait toujours plaisir. Ok. Je sens qu'on est au cœur de l'action. Je peux enlever ma ceinture? Vous avez mis votre gilet? Ouais. J'ai mis mon gilet, y'a pas de problème. Ok. Pas de problème avec ça, moi je mets pas de gilet par balle. Et oui, voir ça, c'est dangereux là? c'est double des clés de la baraque où on veut aller. Il suffit d'aller aux archives, on demande les clés des maisons des criminels. Ça c'était mon frère, il est flic aussi. Donc je me trouve avec Lewis et là on est en train de pénétrer dans la maison de l'arnaqueur Equideo. Attention. Y'a quelqu'un? Top. Lewis, vous pouvez m'expliquer ce qu'on fait ici? Alors il y a un truc qu'on a chez les flics, c'est quand on rentre pour une perquise ou dans ce cas-là, à cause d'un mec qui a porté plainte parce qu'on lui a volé ses crédits Equideo. Si on rentre et qu'on entend du bruit, il y a des bruits de pas comme ça, tu vois, un mec qui s'enfuit. Comme ceux qu'on a entendu tout à l'heure, je te dis pour ceux qui nous regardent, ceux qui nous écoutent. Bon, on se retranche dans la salle de bain, on trouve un plan, on va rebattre. D'accord. Je suis en train de réfléchir. Quel est le plan alors? Putain. On a un plan. On va le flinguer.
Y'a quelqu'un? Je vais devoir y aller. Je pars un petit moment. Ça va aller, ok? Putain, il a... Bouge pas, connard! Attention. Bon, un peu le tort, peut-être. On y est, vas-y, vas-y. Ce qui arrive quand on le décrédit Equideo.